Ia vai catar o ateano, o arroio que te cate, e te pôs o chuva.
Muito bem, Matheus. E no livro do que é que
Noreira! Are au e ka tika e te e mongi ia. Ia mai i ko o paipai. Tēnā ua, ka whaita to te e mongi ia. I rato i te iti mauta. I rato i te pura i miru. Are e kino e te tau eko. Ua ki te koi i te o mea rawarai. Ai! Aere mai rā, ka whaita to i te e mongi ia. I rato i te pura i miru. Aere mai rā, te aere nei tatu. O koi nei mako. Ai, tem que ter nenhum.
mai o te evangelio. E a to mo. Ka pai ko te ka tika tune ya. A ko no me te ko ta ka o evangelio. Te a pai yo. E te ti a ko ni ari ka. Te ya ya ta ta tu ru ru ya. He a to o i na ma. E na ro nei yo. Pai ko to te evangelio. E ru a to mo rai. O tu o pom. É a tua mana. Ah, não te a letra na tia. Te ia a ia mato no oi. O ata no rai to o naingo. O king. O ata te tava ta o kai te tava. É te pega pau ta o te tava ta te kai. É ta o ta ta. Para mãe, ca te que ta tu. Ai, ai. Mayra, é tão evangelho, é caia, tão vai na pu. Aí é coco! Não, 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 não,
Eita, Tiago, não é ar que tá com ele. Amém. Amém. Vai, cura.
That's the last mission for healing.